Addasu genomau, be sydd angen I chi ei wybod. Addasu genomau sydd weithiau'n cael ei alw'n addasu genynau yw'r term sy'n cael ei roi ar amrywiaeth eang o dechnegau y mae modd ei defnyddio I newid DNA organebau gan gynnwys planhigion ac anifeiliaid. Mae addasu genomau yn gweithio trwy ddefnyddio ensymau penodol I dorri DNA ar bwyntiau penodol. Yna, mae modd defnyddio hyn I ychwanegu, dileu neu ailosod rhannau o DNA. Gall newidiadau sy'n cael eu hachosi trwy addasu genomau fod yn union yr un fath â'r rhai sy'n digwydd trwy ddulliau bridio traddodiadol, ond mae modd ei gwneud yn fwy cywir ac yn gyflymach. Mae sawl defnydd ar gyfer y broses addasu genomau sy'n amrywio o wneud newidiadau bach I DNA I ychwanegu genynau newydd I wella nodweddion mewn organeb. Mae ganddo'r potensial I wella'r cynnwys maeth mewn cnydau neu I leihau gwastraff bwyd trwy gynyddu ei gallu I wrthsefyll afiechydon. Yn yr asiantaeth safonau bwyd, rydym ni wedi ymrwymo i'r safonau diogelwch bwyd uchaf ac rydym ni bob amser yn rhoi'r defnyddiwr yn gyntaf. Dim ond os yw'n cael ei brofi nad ydyn nhw'n peri risg I iechyd, nac ydyn nhw'n camarwain defnyddwyr, ac nad oes ganddyn nhw lai o werth maethol y bydd bwydydd sydd wedi mynd trwy'r broses addasu genomau yn cael ei caniatáu. Nid oes unrhyw fwydydd o'r fath yn y Deyrnas Unedig, bod rhai ar gael mewn rhannau eraill o'r byd. I gael rhagor o wybodaeth, ewch draw I www.food.gov.uk/ec.